Je vous ai déjà raconté l'histoire de Martin le petit pêcheur. Aujourd'hui, ce sera l'histoire de Martin Petit. Il y a très longtemps, vivait dans la campagne béarnaise une famille de pays pas très riches. Ils habitaient Batch de Béar. Alors, le dernier des enfants a eu l'idée de pêcher des poissons au ruisseau de Montlot. Es un pulit magnace. A ell li dison Martinut. En aquest temps, non, encara en occitan. En français donc. C'est un jeune garçon. Il s'appelait Martin Petit. En ce temps-là, la pêche n'était pas celle que nous connaissons. Pas de canne à fibre de carbone, pas de moulinet, pas de fil invisible. Martin avait coupé un roseau. Il y avait noué un fil. Au bout du fil, il avait attaché un hameçon. Entre les deux, il avait placé un bouchon. Les poissons de cette époque n'étaient pas aussi sauvages qu'aujourd'hui, et ils étaient bien plus nombreux. Même le gros bouchon rouge et jaune ne leur faisait pas peur. Martin avait plusieurs coins de pêche tout le long du ruisseau, et suivant son humeur, on le rencontrait au bord de l'eau, dans un endroit ou dans un autre. Les gens du village avaient l'habitude de le rencontrer. Martin était très poli, il disait toujours bonjour à ses voisins. Il ne parlait pas beaucoup, il ne criait jamais. Il ne faut pas faire trop de bruit près de l'eau pour ne pas faire fuir les pesquites. En parlant de pesquites, Martin pêchait toutes sortes de poissons. Il aurait préféré attraper de grosses truites fario, avec une série de petits points colorés tout le long de ses flancs. C'est la truite sauvage de nos rivières. Le plus souvent, il ne ramenait que des pesquites ou des goujons, malgré tous ses efforts. Tous les poissons ramenés servaient à préparer des fritures savoureuses. Certains, les plus gros, étaient vendus à l'auberge Cuyola. Cette auberge était située au carrefour de la route impériale et du chemin de Cuyola, qui monte vers le hameau. Dans le village, il a un surnom, Martin Petit, le pêcheur. La maman de Martin Petit est très fière de lui. Il est toujours bien sage et poli.